Sinon, terwi. Tamurt n Leqbayel terwa lḥif, terwa lmertat. I wakken Leqbayel ur tettun ara, i wakken ad yeqqim i tsutiwin i lebda. TQ5 thegga-d reportage ɣef wayen i tesɛedda tmurt n Leqbayel deg useggas n 62 alamma d tidyanin n tefsut taberkant. Llan wid i d-iqqaren belli Mass Uyeḥya d aqbayli am netta am Leqbayel, d azzayri am Izzayriyen ukkel. D acu kan, nnan-d la yesteɛmil akka taqbaylit i wakken ad isyen lɣaci di tmurt n Leqbayel belli atan yebɣa ad irégli tamsalt-agi n teqbaylit, tamsalt-agi n tmurt n Leqbayel. Netta d akellex kan. Sliɣ-d i kra, pas la peine ad ten-id-greɣ s yisem-nsen, axaṭer ḥtarem lɣaci merra. Taqbaylit ur rǧiɣ ara ad d-awḍeɣ ɣer lpulitik bac ad tt-ssneɣ. Tis snat, c'est une langue nationale. Tis tlata, ula d win i k-yeqqaren ssneɣ-tt, ssneɣ acu ttɣennin, mačči d iɣennayen, acu ttɣennin. Mačči la ttmeslayen. Neɣ agal n ssuq n wawal akken s-qqaren. Llan wid yemsawalen kabyle de service. Ce qui est sûr, ce qui est sûr, je n'ai jamais utilisé la Kabylie comme une carte politique. D akken teẓram irkelli belli amussu n leɛrac d win yettnaɣen i wakken ad yessiweḍ ad iṭebbeq tiɣerɣert n Leqṣer, d tin ara d-yawin lfayda i tmurt-nneɣ merra. Le gouvernement n'avait qu'à souscrire, yeɛni, mḥetten fell-as ad iqbel, d nekkni ara yextiren ansi ara nebdu. Donc, nekkni, lfahem-nneɣ, ma iɛedda le chapitre 3, notamment le point 8, donc, c'est une preuve formelle belli ddewla tɛawel-d s tidet ad terrigli la crise-ayi n tmurt n Leqbayel. L'autonomie, pour moi, c'est ça qui va sauver les Kabyles. Zik, akken t-id-qqaren kra, idles-nneɣ d idles n uzwu. C'est une culture de résistance. Akked d umussu-agi-nneɣ, nelḥa-d asurif ɣer zdat imi nuɣal s idles n unesfar. C'est une culture de projet. Nous en avons assez d'être un peuple dominé, agressé et blessé dans notre chair et dans notre âme. Tamurt n Leqbayel tesɛedda aṭas n lḥif. Tamurt n Leqbayel tesɛedda aṭas n lbaṭel. Cfut, cfut, ur tettut, ayen yeḍran d awezɣi ad t-nemḥut. Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin. Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin. Reportage-agi d win ara d-twalim ass n 20 deg yebrir ɣef 8:30 deg TQ5. Pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, assassin, assassin.